Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Abu Habibi Usman. Pada video kali ini saya mau crimping untuk kabel CCTV di area pabrik ya teman-teman. Nah ini kebetulan kabel CCTV-nya kurang satu yang pendek ya. Jadi saya pakai yang pendek saja karena untuk hubungin CCTV ke hubnya itu cukup pendek. Di sini saya menggunakan kabel LAN untuk catnya itu cat 6 ya teman-teman. Cat 6 kita bisa lihat dari sini, cat 6. Nah ini dia. Nah kabel UTP cat 6 mereknya tuh Vansoling ya teman-teman, Vansoling ya. Nah, oke lanjut aja, kita langsung crimping. Nah untuk cat 6 bedanya di sini ya teman-teman. Jadi ada pengamannya lagi di dalamnya. Saya menggunakan kabel tang potong buat motong kabelnya, karena kalau pakai ini tuh kadang suka masih tergores ya di kabelnya. Jadi saya pakai kabel tang potong. Ini sudah kita rapiskan. Nah ini dia bedanya, cat 6 itu ada tambahan di sini ya teman-teman. Ada pengamannya di tengah-tengahnya, antara kabel itu ada pengamannya. Lalu ada kabel putih juga. Ini kita potong. Nah ini cat 6. Kalau cat ada lagi yang mereknya Belden kalau nggak salah, dia ada lapisan lagi di sini. Jadi lebih benar-benar safety ya. Ini buat di outdoor biasanya. Tapi kalau mau di indoor juga nggak masalah, lebih kuat lagi. Biasanya kalau di outdoor kan itu suhu panas, terus kena hujan, itu bisa mengakibatkan di sini kabelnya itu retak-retak, lalu nanti akan lama-lama terkelupas sendiri. Terus nanti jaringannya bisa naik turun, kadang nyambung, kadang enggak. Nah, itu akibat dari kabelnya tuh yang murah ya, kabel yang murah. Terus buat outdoor harusnya menggunakan pipa ya untuk pengaman lagi. Oke, ini saya pimping dulu. Putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Ini lama-lama kan hafal sendiri ya, karena saya udah lama di IT Sport, itu sekitar 10 tahunan, jadi sudah hafal ya. Pertama-tama kalau masih awal fresh graduate itu ya inilah saya masih buka buku-buku, masih lihat contekan, tapi itu nggak masalah, lama-lama juga antara hafal sendiri. Putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Oke, ini sudah. Biasanya saya beginikan dulu biar dia makin nyatu dengan kabel lainnya, lalu saya pakai ini lagi ya teman-teman. Jadi tang potong ini sangat berguna banget buat saya. Kita masukkan ke RJ45-nya. Nah kalau bisa ini sampai kabel-kabelnya masuk ke dalam, biar rapih dan tidak ketarik-tarik ya kabelnya. Oke sudah, ini sudah masuk ya. Sudah, lalu kita coba. Ini crimpingnya sangat rekomendasi sekali ya nih, Pro XP. Enak crimpingnya, pas neken gini enak. Oke, kita lanjut ke yang kedua, yang pasangnya lagi. Di oranye, lalu putih hijau biru,
ya. Dari oranye putih putih hijau biru, putih biru hijau, coklat coklat. Udah. Oke, sudah selesai. Kita akan tes di hubnya ke CCTV.